ma olen Sandri Talu Kaire ja näitan teile, kuidas pöidenaine ennast riietab. Naiste sääred olid alati kaetud. Suvel, kui käidi paljajalu, kanti sukkavarsi. Külmemal ajal sukki, mis ulatusid põlveni või natuke üle põlve. Sukkad olid valged või mustad, vahel triibulised, pidulikul puhul pandi mustade sukkade peale sääred, ehk kapetid. Need olid kootud geomeetrilistes mustrites, punastes, pruunides ja sinistes värvides. Triibulisi sukki nimetati viiralisteks. Minu sukad on kootud pitsilise mustriga, mille nimi on kalaroo muster. Et sukad alla ei vajuks, seoti need kinni 1-3 cm laiuse sukkapaelaga. Sukkapaelad tehti just nende värvidega, mis käepärast saada olid. Enamasti ikka tumedad toonid. Põhitooniks oli punane, juurde lisati rohelist, musta ja lillat tooni lõnga. Sukkapaelad punuti kalasaba mustris nii pikkadena, et neid saaks mitu korda ümber jalasääre mässida. Paelte ühes otsas oli aas, kust pael läbi pista, ja teises otsas tutt. Sukkapaelte otsas olev tutt pidi kenasti rippu jääma. Sukkapaelu oli naistel ikka mitu. Neid kingiti ja anti näiteks villa vastu. Kodust välja minnes kantsid pöide naised ikka nahast kingi. Kingad valmistati enamasti kodus paksemast härjanahast. Kontsade alla löödi rauad. Kingapealsed määriti tökatiga, et kingi jääks tumedam. Pöide naised kantsid kodus ja tööd tehes lihtsalt linast särki, millel polnud kaunistusi, aga pidupäevadel pandi särgi peale tikanditega käised. Pidusärk kõmmeldi peenemast linasest kangast ja enamasti kraeta. Pöide kandis oli levinud lahtkrae. See kaunistati samamoodi nagu pidusärgi krae. Lahtkraed üksinda oli mugavam pesta ja seda võis ükskõik millise särgiga kanda. Ühtlase värvilaiguna paistva tikandi esile tõstmiseks kasutati väikesi vasklitreid. Vanemad seelikud ulatusid üle rinna kuni kaenla alla ja seisid üleval traksidega. Need olid 5 cm laiad ja pandi eest kas rööbiti või risti. Seelik ise oli siis kandadeni pikk. Selle seeliku peal kandi riitest vatti, mis oli hästi lühike. Külmemal ajal kanti alusseelikut ehk mustkuube. See oli ühevärviline, kas must või tumesinist värvi. Liistik oli vanasti rinnahoidja asemel. Neid oli pöides nii lihtsaid, ühevärvilisi kui ka pidulikumaid, mis tehti triibulisest, rõõmsevärvilisest, kodukootud, hiljem ka mustrilisest poekangast. Näiteks on teada, et kanti ka sinise valgekirjusid abusid. Liistik on lühike vestitaoline pihakate, mis moodustab seelikuga komplekti. Pöide liistik ehk abu on õmmeldud kangastelgedel kootud kangast, mille triibustik on sama värvi lõngadega kui seeliku alumise ääre triibustik. Liistiku hõlmad on kaunistatud punase villase kangaribaga ja mustade piiprillidega. Liistik kinnitatakse malidega. Läbi malide tõmmatakse punasest villasest lõngast kaitsefunktsiooni omav punane keerupael. Minu põll on õmmeldud linasest kangast ja kaunistatud alläres pilupalistusega, atlaspaelte, kaartpaelte ja poepitsiga. Pits on sama, mis lahtkrae ääres. Paelteks on ühel pool linane riideriba ja teisel pool villasest lõngast ning linasest lõngast kokku keerutatud keerupael. Keerupaela otsa kaunistab veel üks roosa lõngajupp. Pöide naisel pidi vöö ikka ümber olema. Vööl polnud oluline, kumb pool peale jäi. Üks vööots pandi ümber kere, tõmmati vöö otsale poolsõlme peale ja hakati võruma.
võruti, kuni vöö otsa sai ja viimane vöö ots pandi kuue ja vöö vahele, et ta lahti ei tuleks. Aga vöö ots võidi siduda ka külje peale lipsu. Vöö on umbes 6-7 sentimeetri laiune ja mõlemas otsas olid tutid. Saarema tüüpi kuhiksõlg on suhteliselt väike, 2-4 sentimeetrit läbimõõduga ja kaunistatud lihtsa graveeritud geomeetrilise või stiliseeritud taimeväedi ornamendiga. Saarema väikestel kuhiksõlgedel ei ole suu ega välisserva vitsa. Väikeseid sõlgi kanti mitu tükki ühe korraga, 2-4. Sõled paigutati nii, et allpool olid veidi suuremad, nende kohale ka väiksemad sõled. Pöide naine kandis peale hõbepreeside helmeid ja kaelarahasid. Lühikesed kurguhelmed olid igapäevaseks kandmiseks. Kurguhelmed olid alati punasest klaasist helmed. Mida rikkamast talust naine oli, seda rohkem helmeid kees oli. On teada, et pöide naisel võis olla ka seitsmerealine helmekee. Pidulikum helmekee oli pikem, mitmerealine ja selles kasutati sinist tooni klaashelmeid. Helmed seoti tagant kinni värvilise paelaga. Rinna ees sätiti helmed sõlgede vahele nii, et kogu ilu kenasti välja paistaks. Väikseimad ketasmütsid ehk notmütsid olid ainult 6 sentimeetrise läbimööduga. Mütsi niinimetatud tutt on papilöömeldud punane villane riie ja kaunistatud pesunööbiga. Pöide mütside eripäraks pidigi olema pesunööpidega kaunistamine. Tutt on veel kaunistatud piiprillide ja kartpaelaga. Kui pöide naine külmal ajal välja läks, pani ta selga pikkuue. Kuub oli pikk ja tehtud kangastelgedel kootud ja vanutatud täisvillasest kangast. Seda kangast nimetati tüssiks. Selja peal on pikkuuel 5 volti avaruse andmiseks. Eest käis pikkuub kinni kas malide või tinanööpidega. Pikkuue rinnaesine oli lahti, et ehted ja rätikud välja paistaksid. Taskuid pikkuuel ei olnud. Et notmüts sooja ei anna, pandi selle peale rätik. Suvel oli see kootud linane rätik, mis võis olla nii punase valge kui sinise valge ruuduline. Pöide kinnaste suud olid viiradega. Nii sõrmikutele kui labakutele kooti väikesed, enamasti valge ja tumesinise villase lõngaga geomeetrilised mustrid. Sõrmikud võisid olla ka ühevärvilised. Nii, nüüd siis olengi pidulikult riides. Pühapäe naabritele külla minnes on kena ennast kenasti riidesse panna ja külakostiks mõni õun kaasa võtta.